Maannakkut takutissuarput ukiuni 25-ni politiiunermini nersornaasinneqartoq. Ilulissani politiit ilaat Aapia Ottosen sisamanngornermi januaarip 14-ianni Ilulissani politeeqarfimmi Qaasuitsup politiivini pisortamit Kasper Berthelsenimit saqqummiulerneqarpoq, ilaatigut ima taanna oqaaseqarpoq. Ukiut 25 sivisuupilussuupput. Tassuunatigut takutippat, sulisut tatiinnarlutik. Taavalu aamma aalajaatsumik sulisinnaanerit tunniusimanerlu tassani aamma ersersippaa. Qularnngilara aamma ukiut taama amerlatigisut politiiulluni. Inuttut, ilaqutariittut, arlaatigut aamma pilliuteqarnassaaq. Suliffeq imaannaanngilaq. Tassani pingaartupilussuuvoq ilaquttamik qanigisamik tapersersortinneqarneq. Qularnngilara aamma ilaquttap qanigisatit misigisassavaat politiiunerit ilaannikkullu pikkunartorsiornartarluni. Kisianni tassani pingaaruteqartupilussuugami imminut tapersersoqatigiinneq. Qularnngilara taanna pigisimagakku aamma taamatut sulisinnaasutit ukiuni amerlatigisuni politiini. Taanna pingaaruteqaqqinnarpoq. Maani Ilulissat politeeqarfik eqqartussagaangatsigu avaqqunneqarsinnaanngilatit. Ilulissat politeeqarfianut tassa illit tarnit ataavoq. Politeeqarfimmi imartusuupilussuuvutit. Ukiorpassuarni politiiusimasoq ittunngorfigissagamiuk Kasperip assut pissangasimanini ima oqaatigaa. Taamaammat, inuusuttuulluni, ittuulluni nutaaqqinnaaq ittuuffigissallutit pissanganikuugaanga. Pissangaluunniit qanoq ittuunersutit isummat annissinnaarpasikkakkit. Ulorianarpalulaarsinnaallutillu. Naammagittaalliorsinnaallutik. Taamaammat pissanganikuugaanga. Kisianni maanga pigami ingerlaannaq paasivara tapersersuilluartuullutillu suliakkiissutillu apeqquserniarit suliarisaritit. Uanga nammineq iluaqutiginikuugakkit inuusuttutut ittutut atorfineqqaarama aamma aperisinnaasarnikuugakkit. Illit aamma taanna misilitakkannik aamma misilereernikuugakku politeeqarfimmi aqutsisinnaallutit. Tassa Ilulissani atavutit, tamaanimiunngornikuuvutit, oqarsinnaavungaluunniit ilulissarmiuuvutit, kujataamiutut oqaluttartoq. Taamaammat takorlooriuminaattupilussuuvoq maaniinngitsutit. Ukiut 25 imaannaanngeqaat. Tunniutisimanerit taanna maligassiuivoq assut. Una nersornaat tunniunneqartartoq. Imaaliallaannaq tunniutiinnarneq ajorpaat. Naamik. Tassa. Nersugassaagaanni pisarpaat. Taamaammat ukiut 25 taamatut sulillutit kusanartumik sulisimanerit nersugassaammat. Taamaammat nersorniarpatsigit. Ornittuuguma. Diplominnguaq aana. Sat. Qujan. Pilluarit. Taava aana tassa. Saqqummiussat. Pavia inumersorlu. Aa, Pavia. Suupineq Pavia eqqarsaatigigakku. Aap, inumersorli. En, to, tre. Hurra! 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 Arsaq taanniartigu. Qujanaq. Qujanarsuaq, qujanarsuaq oqaatsinnut. Qujanaq. Aap. Tassa. Taava aamma saniatigut tassa nalunngilat suleqatigiilluta aamma peqatigiiffeqarpugut Velfærdsforeningi. Tassani aamma aalajangersimavugut tunissutinik tuniniarlutit. Neriuppunga ajorissanngikkit. Ammalertaaqassavat. Tassa Liverpoolip tungaanut. Qujanarujussuaq. Kusanarnerulaamik peqarunaraluartut kisianni paarlaatissagukku. Qujanarujussuaq. Ja. Kasper ikkutissuaa. Kasper ikkutissuaa. Assilisassarnagu. Nunga assilisartarpit? 1990-imi Ilulissani pissutsit Aapiap ima oqaluttuarai. Tamakkiit ittoreerput Bjarne Fischerit, tassa 1990-imi taavalu raatioqarput tamakkiit atorpiarsinnaanngitsut. Kisianni attavillit, kisianni maani illoqarfimmi allammit, pigaanni ilaanni attaveqarneq ajortut. Mobiltelefoneqanngilaq, telefonit tamaallaat annertunerusumik. Taava taamanikkut pingaartuusarpugut tassa nalinginnartut. Aap. Ukiut taakku ingerlasimaninnit Flemmingili kisissimavarput 1998-iminngaanniit, suleqatigiissimavugut Sagut taava 100, var det ikke 130 eller 140? 140, maani politeeqarfimmi inuit sulisimapput 1998-iminngaanniit. Taavalu kisianni arlaqarnerisiallit aprilimi 1990-imi maannamut. Suli arlaqarneq immaqa 200 missaaniisimassapput. Maani Ilulissat politeeqarfiani politiitut suleqatiginikuusimasagut. Tassa taamaalilluni ima takutiinnarpara qanoq nikerartiginersut, suleqatit, maani illoqarfimmi, politeeqarfimmi. Tassa 140 missaaniikkanik ukiut 18 ingerlaneranni arlalippassuupput. Aapi Ottosenip ukiuni 25-ni politiitut sulinermini pingaartilluinnagaasi ilaat tassaavoq meeqqanik inuusuttuaqqanillu pinaveersaartitsinermi suliaqarneq. Aapi Ottosen, ukiut 25 politiisimaninni saqqummiuligaanni pilluarit. Qujanarujussuaq. Ukiut 25 maannaanngitsut uani oqaluttuarineqarput. Pingaartitalilluinnarpaat meeqqat taavalu pinaveersaartitsineq. Suliassat saniatigut tassa pingaartitat oqaatigineqarpoq. Taakkua sammisat marluk qanoq pingaaruteqartippit? Tassa politiitut suliatut tunngavittut taakkua pingaaruteqartorujussuupput pinaveersaartitsineq aammalu qaammarsaaneq suliariniaraanni. Taakkua pingaaruteqartorujussuugamik ima pinaveersaartitsinermut aallutaqassalluni politiitut suliniaraanni. Tassami maannakkut ima ukua meeqqat aammalu inersimasunngoriartortut inuusuttut ima pingaaruteqaramik, ima ikaarsaariarfiit nalaanit aammalu ima misileraaffiup nalaanit peruttorneranit qaammarsaaffigissallugu taama paasissallugu sunaana killeq inuiaqatigiit taama sunaana piumasarigaa aamma suna killeq paasissallugu. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuugamik pingaartissimavara uangattaaq pinaveersaartitsinermik qaammarsaanermik ima suliaqassallugu politiit sulininnut atatillugu. Aappaasoq ukiunnittuni Irina. Tassa Aapia oqallatsiarama oqarpoq illit aamma unnuami sianertoqarpat masseqataasartut tassami. Taamaassimasoq. Qanoq ippa ukiunnittuni taamatut politiimik sulineq sulisumik aappaqarluni? Tassa taakku ukiut 19 iluanni pisorpassuaqarpoq assigiinngitsunik unnuakkut itertitaanerpassuit. Tassa aamma oqarpoq aapparisa assut pingaaruteqartoq taamatut ilungersunartumik sulissagaanni. Qanoq tapersersortigisarpiuk Aapia? Tassa taakkunani ukiuni tapersersorpara aalajaallunga tapersersuinnavippara, arlaatigut anganngisaannarpara. Allamik atorfeqarnissaa eqqarsaatigisimanngitsoorpiuk? Tassa oqarfigisarnikuuara. Imanna, soorunami immaqa qasoqqanerma nalaani oqarfigisarnikuugaluarpara. Allamik suliffissarsioqqullunga. Pingasunngorneq januaarip 13-ianni seqineq Ilulissani nuannersiorneqarpoq. Anorlingaatsiartorsuaq qiianarlunilu seqinniat oqorsarsimaqalutik pitoqqiup qaavanut pisarnertut katersuupput. Inersimasuunerusut takkussuupput, kisiannili aamma meeqqat takkussuutilerput, qiianaraluartoq qiimaqalutik, isiginnaartunakuliuttut isigalugit assut nuannerpoq. Ilulissarmiut seqinniartartutoqqat ilagaat 75-inik ukiulik Mikkel Petersen, ukiut 40 aalajaalluni seqinniartarsimasoq ajaappiarluni takkuppoq. Anorleqimmat nalunngilluinnarpaa sumut oqquisinnaalluni. Seqernup nuinissaa ulloqeqqanut tanneq qulaaluunngorluinnalersoq malugaara nalunaaqutannguani qanganisaq kippaarissoq kaasarfimminit ammukkaa. Seqineq isiginnaarlugu nalunaaqutani qiviarlugu oqarpallappoq minutsini marlunnik kingusinaarnerarlugu. Soorlumi anginersuaq aamma oqarpallappoq. Seqinersuaq nuilluareersoq isiginnaarsinnarlugu inuit qiimaqalutik angerlamut utimut ingerlaarrapput. Ilaasa aqissiartalernissaq eqqartorpalukkaat tusaasannut ilaavoq. Allat upernarlualernissaa kiatikkiartulernissaalu eqqartorpalukkaat. Sinerissamiit Qaqortuminngaanniit aallakaatitsinissatsinnut isiginnaarluarisi. Ullumikkut takusitassagut marluupput, Sika siulleq sunaana takussagipput? Tassa qamani ammerivimmi, nunatta ammeriviani, mersortarfia una qaammat naappat matisussanngortoq oqaatigineqarpoq. Tassanilu mersortarfimmi ukiuni 20-ni sulisimasoq malinnaavigalugu apersillatsiassavara. Taanna takujumaarparsi. Illimmi? Ja, uanga isigiarsuppajaartigigama aamma. Taava isarualerisoq. Maani Kujataani Sisimiuni nuunnikuugami. Tamatumunnga kinguneranik Nuumminngaanniit Profil Optik Qaqortumukallattaasalerpoq Kujataanullu aamma allanut. Taanna pillugu ilanngutassiaqassuugut. Lipikangia imaat stikkeqqaalaasooq. Ukiuni 20-ni ammeriviup mersortarfiani mersortartutut sulivoq. Ammeriviup mersortarfia tallimanik sulisoqartoq januaarip naanerani matuneqarnissaa pilersaarutaammat suliffik nalorninartorsiorpoq. Sulisut qanittukkut allagarsipput ammeriviup mersortarfia matuneqartussanngortoq. Nuannaralugu suliffigigakkit nuannareqaarak, kisianni taamatut misigititaanerput tujormissutigeqaara assut. Inuuneq ukiup affangajaa. Ilaanna. Oqartaratta aamma suliffeqarfiup soorlu angerlarsimaffik normu to-usartoq, ilaa. Ja. Ulloq naavillugu najortaratsigu. Taamaappoq. Maannakkut suna suliarigit? Kavai iloqutisileriga. Iloqutissaa timitartassanik ikkutileriga. Kavaja. Salaariarlugu. Ukiut 20 ingerlaneranni kavajummi ilaa qassit naammassinikuuvigit? Taamaappoq amerlaqaat. Amerlasoorujussuupput qarlippaallu anneraallu kavajallu. Isersimaat aaqqatit tamaasa. Amerlaqaat. Katikkaanni qassiisagaluarnerput. Amerlasoorujussuupput. Ilumullumi kisittarsimasuugut qassiisagaluaqaat ukiumut. Nunanut allanut nassiussuisarpisi taava? Ja, nunanut allanut nassiussuivugut. Takutitsileraangat ilaajuaannaavittarpoq manna suliffeqarfik. Taavalu nalilerneqartarluni ajunnginnerpaatut. Takutitseraangamik kingorna paasitinneqartarpugut suliaq kusanarnerpaasut. Kusagineqartaqaaq aamma. Nuannertaqaaq taamatut tusarluni. Taakku aamma kusanarami. Ja. Tassa maqaasissaqaara, ullut tamaasa arfineq-marlunnik suliartortarama. Ajortinnagit suliartortuaannavillunga. Maqaasinassaaq soorunami. Nuannarillugu suliffigigakku maqaasissaqaara. Tassa naluara sumut sulissallunga. Suliffissarsiussunga soorunami. Taavalu kisimi pilersuillunga qanoq iserfissaq nalinarnerma. Suliffissarsiortariaqassuunga. Qaqortoq isarualerisoqanngimmat isarualerisut Nuummeersut Profil Optik suliartorlutik tikikkaangata saaffiginnittut imaaginnavittarput. Nutaanik isorartaarusuttoq isarualerisorlu malinnaaffigaagut. Ja. Ukua eqqarsaatigissaanni. Ja. Una napilerpoq. Sakkortussaq una saamerleq sakkortuallaarpoq. Nikippoq. Aap. Tusaamallugu tikinnikoq. Asiliineq isikka allannguuteqarsimanersoq. Tassami sakkortusussaq takutinneq. Paasiniaannarlugu. Taavalu isarussakka aserornikuummat. Isarussat alakkaatigalugit. Sooruna isaruanik pisariaqartitsineq? Isikka ajorami. Taava tassa illit apeqqutaaginnaq. Aserorternissaa utaqqissanerlugu imaluunniit taamaat, qulakkeerlugit bestilliirusussanersoq. Allerpaat pingajut taaguinnissaat tassa. Au. Portunaannarpara. Ila. Ja. Tassa isiginnissuutilluunniit nukarama. Allerpaat qeqqasaanilluunniit taaguerusaaginnassuutit. B, T, E, U, F, C, B, D, E, U, F, L, C, T, B. Amigaataanera malinneqaaq eqqarsaatigalugu isarualerisoqarnikuunera. Malinneqaaq. Soorlu uanga isarussakka sivitserput aserormata. Taava imaaliallaannaq ornitaqariaannaananga. Qanoq ippa taama ornitaqariaannaangat? Ilinnut qanoq sunniuteqarami? Soorlu isiginnaarnera. Erseqqinneqaaq tassami. Soorlu inissisimanera eqqarsaatigalugu aaqqittaqattaarlugit. Assorunnartutut, tassa inissisimanera eqqarsaatigalugu assorunnartutut inissisimatikkakkit. Tassa maanngartuaannarnikuuvugut. Kisianni soorunami malunnarpoq amigaataalernerusoq. Tassa taamaalilluta maanga kulanerulerpugut Qaqortumut imaluunniit Kujataanut. Qanoq ippa ilissi suliffeqarfissinni tamanna? Taava soorunami iluarpoq suliassaqarneruleratta. Tassa kisianni tassa siunertarivarput qangalaarlugu maani ammaarusulluta. Kisianni Isarualiortoq kalaallit ikikkamik tassa taanna aporfigeqqavarput. Imaat neriuppunga piviusunngorneq. Tassa iserpugut maani takusinnaavarput ulapputeqarputit. Soorlu isaruaqarterpassuugatta amerlasuukuluuvugut isaruallit. Qanoruna maani suliassaqartigiviuk, qanoq saaffiginnissaqartigiva? Tassa inussaqartuaannarpugut, inussaaleqineq ajorpugut. Tassa siumut nalunaareertaqartut tikinnissatsinnut tassa nivinngareertarpugut ullulereerlugit. Taava inuit tassa bestiliillutik, sianertarput inniminniillutik takkuffissaminnik. Sunaana pisariaqartinnerigaa, iluarsaanissaat isarussatinut taanna isuaraqartaarusuttut? Tamarmik. Equngasut, skrueiarnikut, nutaanik isitaligassat, sakkortussaat immaqa allanngorsimasut, nutaavinnik pisarniarput. Tassa nutaaniit iluarsaassinerlu, linsitaarniallu. Tassa angalanersi kujataani iluatsilluartarpa? Aap. Taava Qaqortumiiginnarneq aamma ajorpusi? Qaqortumiiginnarneq. Tassa, naamik, tassa sineriak tamaat Qaanaaminngaanniit Ittoqqortoormiit tikillugu angalaartuaannavippugut. Tassa nivertarfik pingasuugami. Nuummi Sisimiuni Ilulissanilu. Taava tassa agguataartarpagut avannaaniit, avannamut ingerlasarput. Uagut Nuumminngaanniit kujammut, Tasiilap Ittoqqortoormiullu. Soorlu ukiumut qanoq imartigalugit? Qasseriarlutit angalarisariaqartarpisi assersuutigalugu? Oqaqqissaarsinnaannginnama kisianni amerlapput. Ikigisassaanngillat. Akulikillisarpagut soorunami pisariaqarneq malillugu. Akikinnginnami Kalaallit Nunaanni angalaneq. Taava soorunami katersorniaqqaalaartarpugut ataatsimoorlugit. Taava pilersaarusiortarpugut qaqugu takkutissanerlugu. Tassa uani isersimasugut tamavitta isaruaqarpugut. Taava Aap. Kalaallit Nunaanni qanoruna isaruaqartoqartigisoq? Amerlaqaat. Kalaallit amerlaqaat isaruallit. Tassa naluara soorunami Europami allamik sanilliullugu qanoq innersoq, kisianni immaqa uagut kalaallit ataatsimuukkannut imminut oqangajappunga nalunngeriaratta taavalu. Misiginartarpoq aap amerlasoorpassuit isaruanik pisariaqartitsisut. Suna pissutaasinnaava? Uppernarsiffigineqarnikuunanngilaq, qanoq oqassaanga, arviliunersoq. Kisianni ilaannikkoorarluni ilumut taama eqqarsarnartarpoq. Qanoq iluaqutaatigiva soorlu Profil Optikkiminngaanniit maaniitteqarpoq? Iluaqutigivara, paasivara isikka sakkortusaat uku isarussanik eqqarsaatigalugit allannguuteqarsimasut. Taavalu imaallaat periarfissaqarpugut isarussitaqarsimassaanut.